Tere Eesti rahvas, siin on Rikki Pister, ehkä Estonia Games. Mul on osad uudised, mida teile näidada. Mul on neli teemat, mida on võetud kokku. Esimene teema on Dead Space, teine surprise, kolmas mängud ja kõige viimasena teie arvamus. Nagu esiteks, Dead Space, ma teinud kolme chapterit ära, ehk milles koosnesud kahes osa. Siis nagu esiteks, et ma lõpetan nagu esimese hooaja ära ja ma proovin nagu põhenduda nagu teisele mängule, mida te saate nagu pärast teada, nagu teie arvamustest või mängudest. Siis nagu üks uudis on see, et see lehekülg, mis siin käib, see käib nagu selle kohta. Nagu Eestis on tulnud uus nagu Matsina, et nagu kus te saate nagu surprise nagu videos ei ole laadida. Siin on kõige eestlaste omad olemas. Et nagu kõige uuem osa mul tuleb ka, et nagu kaheksas osa. I mean, the eight. Siin on olnud nagu oma enda masina. Siis nagu surprise'ud nagu teha teiega. Ja te võite ka nagu mulle surprise teha. Et ma ei keelu ise. Nii, et nüüd mul on olnud mängudes. Et nagu esiteks, millised mängid te tahate, mida ma hakkaksin nüüd ise mängima ja kommentaar teha. Selle all ma mõtlen seda asja, et nagu millis mängu ma hakkan nagu ise nagu mängima, et nagu kusunud nagu mängi ja kommentaar taga, nagu mis nagu teine soviks. Ja teine asja ei olnud, nagu teine võimalus on nii, et kus nagu rõnes ma teen õpetuse ja free to play questide kohta ja millised te soovite. Et nagu te võite postida YouTube channelile, ma mõtlen siia kohta channel comments või te saadate nagu sõnumi mulle nagu e-maili kaudu. Siis nagu nüüd kõige viimasena ma tahaksin rääkida nagu teie arvamusest, et nagu teie arvamus on loebud kõige rohkem. Et nagu teie pärast ma teengi või minu pärast ka, et nagu enda huvides, et te võite nagu juba YouTube channelis surprise teha, sõbrakoste oodi lisada. Ja üks asja on selles, siis mul on nüüd nagu esimene valine kosutee olemas, et kus te saate ka nagu vaatada mu muusikaaliseidud videosi. Aga see on nüüd kõige põnevam nagu vaadata. Siin on kõik muusikas, et ma olen ka ise muusikas üldlane. Ja kõige muud. Aga siis nagu minu pool kõik. Ja ma tahaksin teie arvamused kuulda. Siis on nagu kolme nende teel te saate valida. Nagu video taha on selles mõttes nagu siia kohta, kui nagu uudis tuleb siia. Siis ma proovinud 11.04 ära laadida. Siis on nägemist teile.